Verið velkomin í Game 10 spilar að þessu sinni er leikurinn The Last Guardian sem er loksins komin 9 ára bið á enda en hann hófst í framleiðslu árið 2007 og þetta er þriði leikurinn í svona trilógíu þar sem að Ico var fyrstur og svo kom Shadow of Colossus og núna er þessi loksins mættur. Og þetta er svona sambland af bara ungur drengur og dreki eða svona algjörur hundur sem getur flogið, dóttirinn, hann hefur fjaðrir og ég fjöður úr honum. Og við ætlum að sjá hvernig það byrjar. Hérna byrjar maður í einhverju gryfju með drekanum og drengurinn, hann er náttúrulega allur í tattu, sko, þetta er náttúrulega vandræðalegt, ég veit ekki hvað fóreldrar hann á, líklega enga, hann er náttúrulega munaðarlaus. En við ætlum að sjá hvað við gera. Nú getum við eitthvað hreyft okkur hérna Og það eina sem ég hef séð núna er að drekinn er bundið við einhverja keðju hérna og það er eitthvað þungt í honum. Hann er eitthvað svona, hann er reiður, sér hvað hann fylgir. Nei, hann er eitthvað spjót þarna í dýrinu, skulum við sjá. Heyrðu. Prófum að príla. Nei! Þetta er spjóti. Hér. Það er að hjálpa honum. Nei, ég vil ekki. Einmitt. Eru þetta þakkirnar? Ég var að taka spjóti úr þér, hund kvikindi maður. Sparkar hann út í vegg. Meðvitundalaus. Ungur drengur. Þetta er alltaf ekki hægt, sko. Herra allavega, ég er búinn að taka spjótilöpunum. Hvað næst? Grafíkin er svona minnir rosa mikið á Ico og Shadow of Colossus reyndar, svona mikill grámi yfir öllu en svona heillandi ævintýrablær, ég er að fíla þetta og viltu að vera dáinn? Koma svo drengur. Hann áttir að verða vinuðinn, þessi hundur. Ekki gefast upp. Þannig að og þarna sá ég, svo í Shadow of Colossus, maður getur prílað þar upp á fullt af svona risa kvikindum. Það myndi svolítið það þegar ég var að príla upp og taka þarna spjótið. Herðu. Já. Nei, hann getur læðist flott maður. En hann er gælilega svangur og ég sé að það eru hérna tunnur hérna einhvers staðar. Hérna upp allt, ég ætla að pæli gamli. Ég er að pæli að gefa hann á borða. Það hlýtur að matur í tunnunum, við reiknum með því. Hérna kemst ég inn. Er tunna hérna? Já. Pick up. Mold. Og þetta er svona alltaf, þessi leikur er svona þrautaleikur, þar sem að þetta dýr, þegar hættir að vera svona geðvont, fer að koma manni til hjálpar og gera sér hluti fyrir mann. Og ég eiginlega bara þori ekki, ég treysti ekki þessum hundi, sko. Ég ætla nýbúinn að kynnast og hann er, sælir eftir gjörðu svo vel. Hvað gerir hann? Fylgist ég með honum hérna í fjarska. Sérðu? Hann treysti mér ekki heldur, sko. Hvað er í þessu? Hvað kefti þér þetta? Þetta er hann flottur, maður, sérðu? Ekki horfa á mig þessum hvolpaaugum. Er eitthvað þjónn eða? Heldur getur gefið þér eitthvað meira að éta hérna? Heyrðu, verður ykkur anskotin. Ok. Ég er þjónninn þinn. Það er mjög gott. Gefum honum aðeins meira. Það er nóg til hérna, sko. Gefum honum hérna eitt í viðbót. Og get ég hoppað með þetta niður, eða? Úps. Ég hef bara hendað þess á hann, það er alveg massa, þetta er eitthvað geðvondasti hundur sem ég bara séð, sko. Rólegur, ja. Þetta er flottur, hvað gerir hann? Ég er ekkert að böggast í hann, sko. Það þýðir ekkert að böggast í hann, þá er hann. Ef maður prófar að böggast í hann, þá held ég hann borði ekki eins og matinn, sko. Þetta er náttúrulega bara, það var andþakkláta kvikindi hérna, sko. Það er eitt matur í viðbót. Þetta er flottur. Þetta er alltaf alveg Ico hreyfingarnar, þetta er mjög svipað karakter við Ico. Þetta er allt hérna. Heyrðu. Og búm. Heyrðu, gefum honum síðasta matinn. Sjáum hvað gerist, hvort hann verður ekki sáttur. Þetta er bara fyrstu skref inn í sambandi þessara tveggja og leikurinn gengur út á samspil og það er mikið gert úr því að reyna að ná gervigreindin í þessum hundi rétt og það er nú mikil vinna að hafa falist í því síðustu árin. Þannig að hann bregst allskyns við, allskyns hlutum, treysti mann ekki og eitthvað svona vesen. Við skulum sjá hvað hann gerir. Nú er hann að fá síðasta matarskammtinn. Svona. Koma. Hvað gerir hann?
Helvíti. Svo. Það var gott ef hann myndi bara leggja sig. Nei. Hvít hann. Svo, heyrðu. Nú er hann rólegur, séð þetta. Ég get klappað hann allt. Þetta svo gott. Það annað spjót. Ég að fara að taka þetta spjót, sko. Hvað? Ég ætla vera að príla bara. Það ætla ég að príla upp á drekann. Kóti, sér nú treystir hann mér. Sjáðu hvað þetta yndislegt. Fallegt samspil drengs og hunds. Ég elska hvað þetta fallegt. Ég elska líka Aiko og Shadow of Colossus. Þeir eru alltaf bestu leikjunni. Heyrðu, rólegur í alvöru. Guð minn almáttur. Fjæðirinnar. Fjúkaðum allt. En allan, við sjáum hvað gerist. Nú er hann búinn að losa hann við bæði spjótin, búinn að gefa hann á borða. Hvað, skipta á hann næst eða? Hvað er þetta? Herja, þá var hann búinn að jafna sig. En hvar allir drekinn sig? Nei, heyrðu. Þetta er svo cute. Þessi leikur að fara með mig, hann er svo fallegur og krútlegur. Drekinn búinn að jafna sig og fattar, þetta er vinur minn, búinn að fjarlægja 2 spjót og gefa mér að éta. Ég ætla að vera góður við hann. Bara búinn að róta hann tvisvar og nú ætla ég að rétta fram sáttarhönd. Eða sáttarloppu. Ég get ekki beðið eftir að spila hann að leika alveg í gegn. Eru það að sjá þetta? Hann er risastór. Þetta er svo gott. Heyrðu, nú get ég kallað á hann. Komdu, Draco! Hann er svo mikill hundur í sér, þessi guður. Kóti? Kóti? Hún leikur allt í lindi. Kóti hérna? Það fá hann hinga jafnvel. Þetta gerir eitthvað brjóta eitthvað hérna, það gerir eitthvað. Komdu? Komdu, gamli? Ég ætla að prílu. Þetta er svo gott, sjáðu. Þegar maður bara lappað dýrið. Þetta er svo mikið Shadow of Colossus. Wow. Hvað er að gerast hér? Jep, þessi drengur er að fara að fljúa. Búm. Vá. Ég elska þetta. Eyrur maður. Heyrðu, hvað er að fara að gera? Fara hérna? Sérðu? Hentum bara af. Já, það getur svona að príla í dýrunum maður. Úi! Það er ok. Nú get ég bara að kalla á hann hérna. Komdu, Draco. Nú er engin hlekkir sem halda þér. Hvað þetta er gott. Þetta er rosa, þannig ég er búinn að frelsa hann hérna og svo gengur, sjáðu hvað hann er stórfenglegur. Hvað er þetta? Þetta er kvikindi. Hvað þetta er geðveikt. Ég veit ekki hvað ég að gera næst, en það er bara vaðið eitthvað Hérna er, heyrðu. Hérna maður. Hérna, góðu. Wow. Hér er allt að gerast. Meiri matur. Komdu, Draco, sérðu. Þetta er þetta gott. Við erum eitthvað risastóra hund í eftirdragi. Sætletti. Og nú þarf ég að nota hann örugglega til að komast hérna upp. Það fara hérna, príla á dýrið. Það er ekki fríða á dýrið, það er príla á dýrið. Sjáðu, þá getur maður að fara hér. Sjáðu, bakkarinn hérna á. Faraðu hérna aðeins á nær. Eða hvað ger ég? Hoppa ég bara hérna. Nei. Eða ekki. Það er svona einhvern veginn að nýta hann til að vaða í þetta. Hún langar ekkert í hennar mat.
En allavega, það voru svona helstu elementi. Það náttúrulega prílaði dreganum, leysa alls þrautir og vaða með honum. Þannig að þetta svona gameplay elementin í leiknum og mér finnst jú, þarna dettur hann, séð. Þarna hann bara, skilaði mér niður á sylluna bara, hættu þessu vesinn. Af hverju? Nei, hann jöfulli maður. Temja dregan. Ég ekki náð að temja hann að drega, hann alltaf bara í því að reyna að drepa mig. Frábært, ég sem svona almennilegu náhugi. En allavega, þetta svona cirka fyrstu 15 mínúturnar í The Last Guardian og ég verð að segja alveg eins og að ég gríðarlega spenntur að halda áfram í þessu leik. Hann að standast væntingavarandi bara halda svona stemmingun úr Ico og Shadow of Colossus. Þessi dreki náttúrulega elskulegasta kvikindi sem ég sé í tölvuleikjunum lengi. Mér langar bara að ætla það. Og þannig að ég get ekki beðið eftir að spila meira en þetta voru svona cirka fyrstu 15 mínúturnar, Last Guardian og lofa allavega mjög góðu og við verðum með dóma á leiknum hérna áður langt líður.